Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto ya programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, nebag nga bigatyo amin nga sangapada papagayam. Kapagablawan ta kayo papagayam, tinaragsak ng kay panagbuy-buya. Manibod nga ro dito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan ti Barangay 31, Taligaan, City of West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumaring na sumangbay di programa, Dear Manong Nemi. Kada ito ti pagkayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumukablawa kay tinemba kabigat, kada kayaming nga sangapada. Ayan, nagkita pakishare diyo ito programa tayo, share. At pananan nyo mapagkayam ti umuna nga pakasalitaan ngayon tayo ibasa. Nga dito kitin tayo pagpilian para ti panakapili ti best letter of the first week of December. Ayan, ti pakasalitaan ni Lovely nga napoluan, napanawan. Ayan, napanawan. Naiwan, napanawan, pinanawan, ono napanawan. Anat napanawan, sinot napanawan. Padanan niyo papagayam. Pero din rugyan papagayam, so gaduhin nga ti surat ti pagkasalitaan. Mumuna nga pagkasalitaan nga tayo pagpilian para ti best letter of the first week of the bulan ti December. Ni Lovely nga napauluan, napanawan. Dear Manong Nemi, karadraduar ko Manong Nemi di high school, iti matuktalak ti palimed ti biyag ko. Manong Nemi, kaslasahan na ka mamati. Gapu awang pulos ti pakadlawa, nga sandag gayang nga pudno, nga anak, dapapa ken ni mama. May sakot gayang nga ampon. Nadugtalak dayta Manong Nemi babay ni ti maysa nga papel. Papel nga surat, handwritten Manong. Nga nagikamil ti lansad ti maysa nga duduuganin nga lakasa. Naira na ngamin Manong Nemi nga dasap sa pulek. Ken pambarak maten agurnos. Taon ti maubrak iti dayta nga aldaw. Iti lansad ti lakasa Manong Nemi nakitak ti maysa 1/4 nga papel, tablet. Nga naisurat ditoy Manong Nemi. Ibatik kada kayo daytoy nga anak ko nga tinagan naket Lovely. Tamok nga kasapulang kay ti anak ken amok nga diyon tubaybayan ket maikanto tinaranyag a masakbayan. Di naman lang baga Manong Nemi. Nuanat nagan daytoy nga nagsurat. Nuanat nagan tipud no nga inak nga nangipadawat, nangibati, nga nang panaw kanya,
iti sidong dagiti naringak nga ama ken ina. Iti dumteng da papa kini mama dito'y balay manunemi kinasarita kida. Pa, ma, damalay bagak kada kayo. Alaga di dumteng nga problema iha. Tibugbugtong anak mi nakapimpintas. Langam tada problema na. Itamang bay lang. Inihawat ko kini bapa manunemi tinabiro kak nga papel. Ano kita sa hunday, diba? Inawat na. Minatmatan na. Sana kinita ni mama. Inalamat ni mama reta nga papel manunemi sana mat binasa. Kasunungan na alam dito eh. Natasap sa pulak mama. Ika nga. Nakakita. Tilakasa nga. Damo kalukatan. Nakagulguro ito. Digiti naglaon tilakasa. Inekat ko ta. Kahit ko nga kupinan kan ornosen. Agi nga nasarakak na itang papel. Ada ka din ang panaw kanya? May saka din na napanawan? Uno na ibati? Uno, iha may saka nga sagot. Naibati ka man, pinanawan na ka man tipod nung inam. Ngayon may saka nga sagot para kada kami kini mamang mo. May saka sagot nga nagkapo kinahapo Diyos. Tas hanggang karot nga madaan ti anak. Talagang arantamin tag mapan iti orphanage tap na mapan mangampon. Nga madamot ten nang panaw ken ka. Kada imbati na ka. Nga nang ibati iti dayta nga surat. Iti dayta nga surat. Nga nang ipakam mo, nga lovely tinagan mo. Idristro da ka. Kati apelyedo. Na isurat apelyedo mi. Lovely, itinugudahan nga sanda ka nga pudno nga anak. No labsak tagsaw, nalablabas pa yung pudno nga anak, ti panang ipatagmikan ka. Panang dungdungomikan ka. Kada ka ni madlaw mo nga nagkurangan mikan ka. Pinagsunblat ko manon naming inarakop da papa kini mama. Agamanak, papa, mama. Agamanak. Ngayon ti question ita. Ita tanam mo ako nasangada kayo di pudno nga naganak kanyak. No pa narignak tinalablabas pa yung pamatig ti pudno nga naganak. Kastamat ti panang ipatig ko kada kayo. Ita tamok nga dagayan pudno nga inak. Asino? Kaya na sinumat ti amak, ti pudno nga amak. Data pa lang sa Diyay probinsya. Sa Diyay, iti nang panawan na kang ka. Nailakon na Diyay nga balay, sakbay nga nadaan ka iti nakem. Kaya may tayo dito siyudad. Dito yan nga, nadaan ka iti nakem. Namapisan ka nga dito nga lugar nga nainak. Dito ikan nga dimakel. Dito yung nga na-transfer di kiti negosyo. Dito yun tayon. Gagnain. Hindi naman lang baga tinagan na. No asin no, tinang panaw kanyak nga ina. Iti surat na. O no. Talaga ka din pinanawan na. Nasyak ka na panawan. Ngawang pulos tigandat nan nga mang sapol. Kanyak. Awan pulos tigandat nan data nga ina. Nga mangkita kanyak. Amang pabigbig iti bagina nga isuna ti pudno nga inak. Santo nga tang mapasamak, papa, mama. Nga makitak ti pudno nga inak. Sanganan nga bala di amak.
Basta importante ket ti inak. Dumten to gata ti gundaway, ngagsabat ti dalan mi, papa, mama. Imbagamit na papa kini mama manunay mi no naikari nga dumteng to ti panawen ngagsabat ti dalan mi ti pudno nga inak. Ket mapasamak tula mapasamak. Ngem no saanen tinapateg ket imbatinak ti inak iti napintas ken siya at nasidong ket sa anak nga nabaybayan. Ket nakananama manunay mi tinaranyag a masakbayat. Gabutas siyak, siyempre, ti kakaisuna, nga agtawid, kadagiti kinabaknang, dagiti naganak kanya, nga nangampun kanya. Iso ka nga nagasatak, nagagasgasatak. Diya kanumat mapapalaw ti inak, manunay mi, ta pinanunot na tinaranyag ang masakbaya. Tano sa anak, nga pinanawan, nga imbati kadakwada. Ang mga nunay susurutak, edi pa nakigasang-gasat na. Manong nemi awan ni di nagbalin nga problemak nga midimteng nga naamuak nga saan mat gayam nga dagiti nakariingak nga naganak ti pudno nga naganak kaniya nga ganugiya ka nagproblema nga minuwagsak ko dayta manong nemi imbas na ko tinagbasa iti college iti ba nagbasak ti college manong nemi in madu dagiti admirer ko. Siyempre, saan ko matamaliklikan no tiya, makariknaki ti ayat ako nada. No pa'y ko nada papa, kini mama, ngawang pa lang kumati panawin ko, may panggap iti panagpitik ti puso. Ngayon dumteng ni Ronald iti biyag ko. Hangkon ka nagawidan pa iti pusok manong. Wan, idadaan ko iti third year college, idaklunek ni Ronald. Nagpakawanak na dagos kada papa kini mama tasang ko natungpal ti bilinda kenjak ba natungpal ti karik ti bagi nga sa akto lagayat kuno panunuten ti may panggap ti ayat into malpas ti panagbasak keninton siya akon iti mang-manage iti negosyo mi makulit kami ni Ronald manong pinaklon ko iti panagayat na ket kastaon ay tiragsak na. In bilang ko manunaming at i-relasyon mi kini Ronald kat inspirasyon ko tinak panagbasa. Iramdeng manunaming ti panag-birthday ko. Talbasahan nga inaklon ko ni Ronald. Inawis ko ni Ronald. Ito pa nakaangay ti birthday party. Ngay matandaran manunaming dikitigiyak. Gagayem ti pamilya mi. Kastamat tayo dikitay barkadag kan gagayim ko iti panagbasa. Siyempre matandar ni Ronald manong nemi kiniso tinak panangyam amo kada papake ni mama. Bukpuk tungmat nga anak manong nemi ni Ronald. Dito dita nga parte manong nemi sang ko yung pagharap nga naamuan ni Ronald nga sandak nga pudno nga naganak uno sandak nga pudno nga anak da papaki ni mama tayo di adda kami manunay to fourth year college isla 5 miis ni Ronald kanya Ronald ada ka di problema at relasyon ta awan malasin ano siya katag mag-create problema Apag ko nang kami nga ta problema at relasyon ta. Dati-dating, very sweet ka. Uri at dati ito to University Bell, kip-kibinan na, kakbayan na. Kada kita napalpalabas nga daw ka. Isla, nagalalanganin kang kanyan. Abay, anda ka din nakita mo sa baling mabahay nga nakariknam ti ayat? Huwag naman, Ronald. Diya kaya timasaktan na mabalin. Diya kaya tagsagaba ka mo kinaya. Kuwang
Kahit kung iba katipunuhin ka. Hindi na muwak nga may sa kalang ampon. Kat naman madadadi ka ni mami. Renugyan na da mami ka ni daddy nga, imbag ka kanya nga, adawan ka. Kasano nga namon, deta? Dati pati ba sa bidot mo? Sa bali nga tao tinakamuhak. Imbes ko mga sika. Diba no talaga yung patpatignak? Kadawan ti limad mo kanya? Nasken ka tiga mamon, deta? Nasken. No ana nga kapututan tinagtaudam. Ang posible nga, matawid mo tanyaman nga. Galad, kinatao, aramid tinagtaudam nga kapututan. Di ka mawatan, Ronald. Simple lang, di kahit ko sa word. Imagine, baliktadan dati amin. Nasyak kas pagrigang ko nga, tinaduktalam nga may sakla nga ampun. Ano ti mariknam? No talaga nga napudun panagayat ko kaya nga puros nagbalbaliw. Napatagkadit, anyat nagapuak? Napatagkadit kang kanita? Kung nadadadikin mami. Posible nga no, anyaman ti aramid na kinipod nung nga naganak kan kakit maaramid moment. Di mo ka di mapanunod. Nuapay nga, impaampon na katipod nung inam. Posible nga isunakit. May isa nga, mapaybayadan lain. Anya. Nga dinamon, nasisino ti amam. Nga napilipilit lang nga nang ipasngayakan ka. Nga dahi tatiga po na no apeng nga, impaampon na ka. Nga pinanawan na ka. Nga kinaykayat na nga saan na ka makikita. Saan mo ka di maamiris no anya ti klase na nga ina? Saan mo ka di nga maamiris lovely nga, posible nga no. Anya ti klase ti panunod kan puso ti inam kat mabaling nga maipatawid kan ka. Basol ko. No, anya ti basol ti inak. Basol ko kasi jay. Sa mo ko mga hususgaan ti inak. Sa mo pulos nakikita ken oras sa kadyak ama mo. Iti kasta nga magbagam. Kahit ko lang tagsakbay. Umuna-unay. Saan ka kaya tagi di parents ko. Di kahit mga sawan. Nga panawan nakmet. Ibati nak, ngagmay may sa. Kahit mapangkan iti sa baling ayat. Balikas na kahit ng sawan. Diyak mo kayat nga, pilawlawag kang kati amin, lovely. Ngam kaputam, kahit mo nga mamuan, mapi nga, 5 misa ka ka. Nasang kong idiretso, no dikat ininot nga, di ko maaramidag kat, mangtulog ka kiti may nga babae nga, pakitaan da ka, nakaslad relasyon mi. Tapno apaan na, tapno si kantot mangisina kanya. Ngayon muna nakamat nga nagunton. Noan niya ti kay papanan, ti ba naglamis ko ken ka. Umuna ko na diya kaya ti ba nagilimid mo kanya. Hindi ko mawala na sa usapa gundaway kat naibagam kanya ka may saka lang ampon. Ken hindi maibagak kada papa, kada dadi kini mami ti may panggap ken ka. Nangarugi mataning bilang na kanya nga panawan ka.
Saan nga napudnot panagayat mo no kasta? Nagbiduta ka nang ipatig ka, Ronald. Bidot ko nuapig ipatig ka. Tibidot mo. Nuapig ang samong ipagatipod no. I'm sorry, lovely. Nga maguruurayan kanyak ni Esther. Panawan ka nito'y. Tayo na kuntian, Esther. I'm sorry. Timakder manong name ni Ronald. Kaya tayo palagay nga aguruuray kan kuhana. Panawan kan kat aguruurayan kanyak ni Esther. Nalaglagaan siguro nga na tinaramat na nga panawan kan ngam ti kunan nga isina kan tasan kan nga eten daddan sa bali nga patpateg ko lagsakit tsak pulos dinamnama manong naming nga gayatak nagsagabay. Saan ko nga nailimweng dito nga kasaad ko pa nagsagsagabag kada papakin ni mama nung nainin. Kaputa orin kasanot pa nang ilimweng ko. Madlaw dak, amamudak. Numakita da nga sa anak ka naragsak. Nang narunan numakita da nga tumtumram di kitiluwak. Palutputan dak. Ani ka di man intitimaod nga problema, amiha. Adadamanin nga kasi tilangam. Nakarkaro man ang tilangam ita. Ngayon tilangam idi makita na ka. Nga panakasarak mo, ken panakaamom nga may saka lang nga ampon. Papa, mama. Pinanawan ako ni Ronald. Dahil ito ko na tikabut-buteng mga mapasamak yung kaiha, tinasapa nga panakirelasyon mo. Kaya imbag tadakan iti fourth year college. Hey, masapol i-concentrate mo. Iha, di mo tulok nga matadahil ti pa nagbasam. Adakan ti mo o di nga tawen. Mga saan ka makapagturpos? O naman delay ti pa nagturpos mo. Iha, awan ti sa baling ikalikagum mikeng kan saan nga. Ti pagragsakam. Ti pa nagbalikim. Tinapinta sa panangibati mikeng ka. Kada gadi mapanawan mi. Nugas pagarigan ta. Umuno na kami. Kanya kami tinapasamak. Namo na may sakla nga ampon, Papa. Nadya ka mo, no kasano, ti panakaamuna. Abre kami nga samo nga imbaga, tipod no. Idinagam mo kayon, kini Ronald, amumat idin nga ampon ka. Nadyatak ka lang mistake ko. Nanunapod no, kumati panagayat na, Papa. Mama. Ori, mampinunod to, kumati nagtataodang na talagang ipatpatig na, kang kumagbalbali, ti panagayat na. You're correct. Kaya't na nga sawan, sa nga rumbeng nga sangitam, tikas kini Ronald. Papa, tarumbeng ka di nga sangitam, tikas kin kuha na, nga si kamit lat nagkunang, saan nga napudnot, panagayat na ken ka. Bakit no na mo, naging parents na, gawin sa ka lang ampon, kahit baka naging parents na, tinang ibilin, iti anak na nga, panawan na ka. Pudno Papa, naibagana na ira. Yeah? Kahit nga sawen, dapat patig di bilin, dahil naganak kang kuha na, ngayon tidiktar ko matipuso na. Saan nga nakasagana na itang lalaki nga mangilaban, nuan niyaman ti marikrik na na. Alisto nagbaliw tirik na na. Saan nga mapagtalin na ed, tinapudno, para gaya nakin ka. Iso nga saan nga naskin nga sangitan iha. Umisang ka. Tada ka din napasamak ka na kayo? Hawampay, Papa. Very good. Rumbeng unay. Iso nga awan unay ti kaladingit mi. Awan unay ti kaladingit mo. Face the truth. Awatim ti kinapudno.
nga nagbidot ka, nga nangipatag ka ni Ronald. Lipat man. Kinawan ti sa bali nga aramidem no di pasnek mo tagbasa. Dumteng tumit lang ti lalaki nga naikari para ken ka. Nga saan nga ni Ronald. Kasta nga ron tinaramid ko manong nemi nagmumanak nga dagos. Saan kong intulok manong nemi? Nga ti panang panaw kaniyak ni Ronald kat madadahil ti konsentrasyon ko nga agbasa. E pinampanunod ko manong nemi. Naminto akon nga napanawan na. Pinanawan na ti inak. Sanak pinanawan ni Ronald. Gasat ko't mapampanawan manong nemi. No makitak ni Ronald manong nemi likliklikak. No ba idadamdamo na no makitak ida kina Esther kat marignak ti saem iti puso. Ngayon di agangay manong nemi kaslawan anyaman ng kanyak. Ohen. Kaslawan anyaman na kanyak no hasta makitak ti kinasweet na. Aging gaman ng nemi, adimtengen ti panagturpos ko. Narawar ko mat nga dagos board ko. Kadin talakan nga namin binsan, da papa, kani mama kaniyak. Ti negosyo da. Naman ba sa amin nga nakil nga negosyo, manong nemi. Ngayon umanay para kaniyak. Ti house and lot, nga daan kami ti katulong, kompleto at alikamen. At daan mo rin buko da kotse, manong nemi. Siya akong tinang-manage manong nemi ti negosyo. Makainanan da papa kini mama. Makapandan manong nemi kan makapan kamin kadagiti kayat mi papanan. Nga saan da nga nararamid idi tabisida iti negosyo. Mapangka makapagpasya iti Boracay, Tagaytay, iti Baguio, di ka napipindas nga lugar ti Pilipinas. Makapangkapay ti Balasyo Taaw manong nemi nga pa nagpaspasya. Again, enjoy kami. Kahit da ka na tag-enjoy. Nga saan da pa nga na, kapag enjoy idi. Ngayon magabot atakkel akon, amukon nga si kasod di negosyo, napaadal, napadakkel da kon. Nagkasawa ni manong name, hindi ba nagyapyaman da kanya? Imbaglakid din. Tas siya da kami. Iti ni, anang panawan kang katiinam. Kahit saan kami mat ka nagbidot ka ng padakkel, alang disiplina kang kaihat. Nang imibag unay na po Diyos kada kami. Tas sikatin sagod na. Nadaan kami ti anak kakasking ka. Nakompleto na sa pamilya. Kat sabi ko mga anak, tagpamilya kan tumit na naragsak. Manong nimi adumat na kiti umay, nga lalaki, nga umay mangpasyar kanyak dito balay. Pasig naman nga professional, manong nemi. Nga nagkapo iti napintas na sa luwan-luwan na panagbiag. Kahit unayin da papa, kini mama, manong nemi, nga numabalid. Kahit agpamilya akon. Idi kit kalkalaga gumamiti madanti anak. Dimteng ka. Ita iha, kaligago mo iti maadan iti apo ko. So, kaanon tong ihamamum ka na kami, tiagbaling nga manugang mi. At dahil din niya amum ka na kayo, papa. Oh, saan pa gamako na nga manugag na iti? Kapot ha, agbasbasa kayo pa lang, o makita mo nagsina kayo. Pinanawan na ka. Kumusta kayo mo ni Ronald? Hawanan iti damag ko kengkuhan na, papa. Mama, baka nag-asawa da, ganun din ang sukatan na keng ka. At adamat yung talong atawan, sipod nagtrabaho ka. E di sipod nag-graduar kayo. Posible. Eh, kahit asin nung arod ka na iti, agar-arib ka ka. No, dakay nga iti agpili, papa, mama. Sino ka nakwadat kaya tiyo? Awal ti may bagabi, at awang kasmat lang kang agpili. Awan ka nakwada, papa.
Hindi ka di pala ang Ronald, tipat patik mo. Diyan ka mo, bata na ito, papa. Basta, karagit agar aram kanya, awan ti pakariknak, iti na isang sangayan. Akas ti mariknak, idikin ni Ronald. Sang kumot may bagano, tipat patik ko pala ni Ronald. Dakay malat ng ibaga nga saan nga marumbeng, ipatig tikas kang kuana. E nga makaspagaligan, tagsubligan ka ni Ronald. Mapasamak nga dareta, papa. Dakal ti posibilidad na. Jack tulan mo. Dadagada ko na ang first love never dies. Kahit nagsubli nga ni Ronald, manong name na ulit-ulit din ta nakasla may replay iti sirmata. Nga slow mau-awang manong name. Kaya iti maysa nga malem, nga dak dito opisina, isagsagahan akon, iti panagawid ko. Ornos akong iti naskin nga maornos. Idagring ti cellphone ko. Saan nga nakapunbok? Diya kumakayo kaya tasong batan, tadya kaya ti madisturbo manok ng runa ng estranghero. Ngayon sinong batan? Hello? Lovely. Kumusta kan? Saan tayo? Ni Ronald. Ronald. Nalipatam ka din ti Ronald. Nganagan. Ado na kayo mamimit ko nga Ronald, tinagan na. Kumusta kan? Kastoy, nasiyat. Ako ang problema ti negosyo. Ngay patawid kanyak na papakin ni mama. Katsika, Ronald. Kumusta ka kay Nester? Awat kami kay Nester. Tapay met? Pinanawam met? Gabutan na amam nga ampon. Bagkat pa daw ang tigasat kay Nester. Siyak ti pinanawan na. Dikat na padasa maten tinapanawan. Kan sana ka naragsak. Kabayatan di relasyon mi. Tapay mo? Tsaka mo ta. Adaking katiragsak ko. No. Tsaka mamati Ronald. Tsaka mamati. Abi nga saan ka mamati? Ano ada kanyang tiragsak mo? Abi nga basta latan pinanawan na. Idi mamong nga may saklang ampon. Idi ibilin na dadadi ka ni mamim nga saan nga rumbing nga siyak di ayatem. Basta latan pinagsagapan na. Sa tayo bagam, nga da kanyang tiragsak mo. Ngayon kahit kung ipanagdagan ka. Saan nga rumbing ka sa pulak? Ipanagdag mo pa eh. Kaya hindi pa lang yung bagakyan ka saan nga nasken saan nga rumbing ay atik-tikasken ka. Saan nga napudnot panagayat mo? Ubing pa lang ididipusok. Saan pa unang nga nagmature ti panunod ko? Palubusan ko mga ipanagdag ko kaya ka. Kahit ka nga sublianan. Dimdengak dito balay nga nadanon ko daw pa ni mama manong name iti hardin. Nadlaw naman basta lahat da problema manong name kat madlaw da kabadlaw. Iya pa abig lang sabay ka sobre ka kaya mapangkag mamles ka. Agtuko ka. Abay ka di papa, mama. Ada man yung problema mala. Napapakinawa, naglaing kayo.
Oo, talaga naglaing kami. Kapot at problema. Ada ka di problema ti negosyo. Ada ka di loko-loko lagi ti empleyado. Ada ka di batok talam ng anomalya mapaspasama. Awan papa, mama. Ano nga rin ti problema? Timawag ni Ronald. Oo, kunak tupay kaming kita. Apig katawa kayo papa. Pakaragsa kami at napugtuan mi. Nga posible nga sublin to ka ni Ronald. Tarumbing nga di nga pasubliak. Uno pasubliak. Rumbing nga di nga ti lalaki nga na magsangit kanya. Na magsagapa kanya. Ti lalaki nga nang panaw kanya. Kad itatag subli, pasubliak. Kasta, kasi kadilatad kinalakana, mama, papa. Imbaga da papa kini mama manong name ano talaga kung mga sangkon nga ipatpatig ni Ronald. Hindi ko mapailaing adan kasukat na iti puso. Ngam ka po, tada pailaing kano isuna nga naitalimang iti kaungak. Naitalimang lang. Uno naturog lang. Kad ita tadimteng manin isuna ni Ronald. Ita takayat na tagsubli. Kunada manong name nga listo laing nga mapasubli. Ti dati arik na kengkuana. Alisto laing nga agungar. Iti apagapaman nga pimusay nga arik na kengkuana. Uno alisto kanulaing nga makariing, malukag, tibat maturog arik na kengkuana. Iha, saan ka nga problema? No talagang saan mo kumanga kayat ni Ronald? Ag problema ka, salsaludsudam no rumbeng, no saan? Tisong bat mi, no kada kami ti pagsaludsudam. No, marigdam nga ipatpatag mo, kat isulayang ti patpatag mo, kat rumbeng unang agyamang ka, tagsubli suna. Kasi lahat ay pinanawan na ka, hangim sinublyanan na ka. Di mo ka di kalkalikaguman, no sino man tinang panaw kang kakitagsubli? Nilayang nanang tikayat ko. Nga agsubli? Nga magsubli ka niya? How about Ronald? Duwada tinang panaw kang ka. Imo na pinanawan na katinam. Nagayat ka, otro pinanawan na ka. Di mo ka di kayat nga agpadpada nga agsubli na gini duwa. Manong name inad-adal ko, ti panunod ko, kentirik na. Dinak pinaturog na di nga rabi manong name. Kalpasan na, agas lamay ang angin na kasi murek iti pisina. Iti sumarunong nga rabi manong name, nasang ila ko ni Ronald. Flowers for you. Ronald, italang nga umayak nga pasyaran ka. Tayo di bas basa takit, i-eskwela ti panang ibagak. I-eskwela ti nang ibagak ti I love you ka. Sak lang kasar dito, hindi birthday mo. Nga panangyama mo. Panangyama mo kada papakin mama. Mamang mo, kanyak. Nagyamanak. Sumarek ka. Agtukaw ka. Idromwar na papakin ni mama ti Selenta manon name kit nakita da ni Ronald. Oh, naibaga review sir, ma'am. Kasawat kayo ka Ronald. Alala, agsarita kayo. Manong name tinong edanak ni papa, kastamat ng kini mama. Sada nag-thumbs up manong name. Gabata makita na siguro itirupak iti na isang sangayan nga ragsa. Tsaka mo, taitamakitak manin ni Ronald. Nga damunak nga pasyaran manong name dito balay, nga umay mangharem manin kanyak. Sa dended ng red roses manong name. Kumusta ka, Ronald? Oray na pintas mo na trabaho, check naman management team.
padawid na dati kini mami nga negosyo. Kasi ano nga nagsina kayo kini Esther? Pinanawan na kalpasan nga. Nakasapol sa bali nga lalaki. Kahit na dyan sa bali pa babae ti biyag mo, awanin sa bali pa na timteng. Kahit ko nga sublihan, di talaga nga babae nga ipatpatik ko. Nga pinanawag, binaybayak. Tapno umahik ag sorry. Itinapin ko. I'm sorry. Ika na kumana another chance, please. Disan ko ngamin nga among amirisan. Mga pa yung basta nagtanin sukat natin sa bali. Nga basta lang tinungpal mo ti kayat, dagiti naganak yan ka. No, hindi ka talaga nga, sampay lang, muna nga nag-mature, di pusok yan di panunod ko. Ngam ka na gito'y, na-amianis ko. Kaya nagbali na nga mature, direct na. Nakasagana akong nga mangilaban, di panangayat ko kaya ka. Saan nga naikat, dita nga ayat, iti pusok. Mabali nga, naipak nilang, nailisi. Ngam kaputawanin ni Esther, nagsublilit ang ayat, naisugayam ti rompeng. Mamati ka kumakanyag, sikat ti first love ko. Katsak man ti first love mo, di ba? Sikat inekari, katsak man tinekari para kaya ka. Awang bete sa baling bimalayat nga lalaki nita puso. No idikat, alisto ka lang ay naklon. Ngamita, baka no agurayak itinapahot nga panawin, sakbay nga aklonin nakmanin, nakasaganak nga aguray, nakasaganak nga giptor, nakasaganak nga subli-subli. Tulungan ka tapno, adada nga malukag, tinapaturog nga rignam kaniyak. Kari-karikan ka. Nandiyak to ni ulitan tinaramin ko. Dakil tinamnamak. Kan patsek. Nga. Adadan nga nairi-irut. Adadan nga nasamsamit. Adadan nga napudpudno. Ti ayat amarik na kaya ka. Ken ti ayat amarik naman kanya. For the second time around. Nasamsamit ti ayat. Iti may kadua, ang gundaway. Iti sumitla iso nga ayat. Agbalinto pa nga nasamsamit ni ayat. Iti may kadua nga ayat. No, saan nga, saan nga iso la iso. Nga madada nga nasamsamit, kaya irut, kaya napudpud nun ayat. No, si kanadamo, kat si kamit lang di may kadua. Ken si katek na nayon. I love you so much. Lovely. Pinagsubli-sublik nga rod manong name ni Ronald, kada di kundaway manong name tawagan na, awisan na, ang date kami. Kadeta ti ang rason no apay manong name nga masigurado ko. Nga awan ti sabali nga inayat ko nga talaga no sa lang isisuna. Nga dahil tiga po na manunemi abasta mamati ako nga talaga nga awanin ti sabali pa nga ayatan na no di kat siyak lang, kat si siyak tulay. Kanya mamunak pa yan kadagiti parents na manunemi. Kat pati dagiti parents na nagsuri da kanya. Nagbidod da kano. Mr. Kanumat ni Ronald, no apay ka nung abastalatan, nagtungpal kadakwada, nga pinanawan na. Naging gama nung nemi, ngiti sa bali agundaway, kat balbali yung inaklod ko ni Ronald. Kasta ori tiragsak na, kenragsak mi mano.
kat ko na tapapagin ni mama. Da makita min dadagdagan na sangsangayan garagsak mo iha. No kasano tragsak mo inita mo yo idag ka relasyon kin ni Ronald ad daman itan. Times 10 nga dadagdagan na ragsak ka. Makita bi kadagiti matam, makita mi kadagiti balikas mo, makita mi kadagiti tignay mo. Sabi ko mata sa anak tong nagsagapa papa, mama, satong. Iso ka kalaga community pa nagkalay sayo. Tapos nga di kasta. Adan tumaten mauray ming apo ko mi, gakalkali ka gumami. Inigit kanili ka gumami na daan ti anak, dimteng ka kada kami. Ita, kalik ka gumami ti madaan ti apo ko. Inoray ko nga ron nga nag-propose ni Ronald manong amok ket adumteng tureta. Tawaray so naman nun nemi kahit namaten ti pamilya tari kiti naganak kano ken kuha na kahit da kano maten ti makamanugang ken makaapo ko. Anyway, sangal daw manong nemi nga magpatak dito balay awan da papaki ni mama. Tilayang doa katulong manong dada. Naman pa'y sa ko lang umati ka sa pulan mi. Ayam napimitas ko na dan, wala mga sikaso ti hardin, ada pa iya, mga sikaso ti balay kan tagluto. Pwede mo sa nagkanyak ni Nana Esther. Nanapay. Di ko na nga, ada pa nagretiro. Lovely balasan ko. Ang retiro kayon, di ba nagbalin nyo katulong dito balay? Okay. Takayat mo tin adi kita anak ko nga napaod man ti panawin nga makadkaduak dagiti apo ko. Sa bagay, edad ng puot ko, adda kayon dito Nagbaling kami nga nasingit kanyak. Nana, kituray siya. Isak man iti kang Ronald may isang mga ayawan kang kaidi. No saan da kakamasangon da sir ni ma'am. Di ka inton ka ano nga ron nga ag-resign kayon. Ag-retire kayon. Naibaga ko ang ganda sir ni ma'am. Sika lang saan. So nga itang ibaga. Itadamutan kanyak. Ay retirement fake. Magdadak na nana. Sabi lang nga may tulong gumot ka na kayo para ka nagiti apo ko yo. Thank you. Yung mawanti may rekomendar yung kasukat yo. Talis to lang dahil ha. Ito na kita kasapulan. Mabaling ka nga tumawag iti agency. Uno saan kata ipamulang dito gate wanted the housemaid. Banyo na. Sakto nga rin mga ipan. Alawin, kadagyaman kami. Iti napakot ko parang sa review ka na kami. Nagbaling kayo mo't kapaset ti pamilya mi. Kinunak manong nemi. Kamalman na dadingal daw nga kaawanan ni Nana Esther. Nag-awidak manong nemi kat si mamat ni mama. At dan kasukat ni Esther. At dan, o rin na-interview yun. Mama, o rin okay man? Okay man. Lalaing ka mamlesan ta, kasaritam tumatlaing suna. Iti kusina, manon na yung tinapanakal pasan nga nakasukatan. Madamang naglutluto. Ay, ma'am, siya kagaya, ma'am. Nagpintas ka, ma'am. Lovely pa itinagan mo, ma'am. Nanatagan nyo, Nana? Carmen. Nana Carmen. Nagkapan nyo? Nagkapukit yung probinsya. Naibaga akong kadaser ka ni ma'am. Diya probinsya. Diya nagkapuan da nga probinsya. Diya ba tinagkapo ka probinsya? Tanamuak nga rin nga. Nagkapo da sa diyahe. Na ay mas madlat pa nagluto yo.
Ita pilang bigat nga daak. Kita siyak ti nagluto iti aldaw. Sak pila ita. Kita imasan mo dasar ka ni ma'am ti luto. Nabayag kayo nga katulong. May kamano kami mater nga siyempre kanyo akas katulong. Ay, saan ko nga mon? Kumusta may nga papingayo? Ti asawa yo, ti kita anak yo. Abay, saan ka makasungbat? Saan ka din nga sinuludsod na papa? Kini mama ka na kayo deta? Kata barangay clearance, kata police clearance. Awang ka ti insubmit yo? Ada. Ada kada ko ada. Saan kun nga dinawat pa kada papa kini mama manon name dikiti requirements. Dahil magbaga ka barangay clearance kada police clearance. Natakal ti pamatik manon name nga saan to ko mga inawatin. No at pa nagduwa-duwada kini Nana Carmen. Uwan manong. Kat uwan, naghimas ti luto na. Naimas kim na Esther. Sa mas nalalibtak kan adadda nga na or-ornos na nadalos ti panagistimar na. Adan makalawas naman ang nemi hindi tarimwanak di silad ko. Kahit ko palang ti magpalabas ti oras ti hardin. Nadanon ko dito ay manong nemi ni Nana Carmen. Nana? Oo. Baka mapuyatan kayo. Hinak ko mamatin maturog. Masansan ka din ang ka dito. Inagpindas kami nga buyain sa tangatang no nga narnuuyan ka na ginibituin. Sa dito'y ayan nyo nga lugar nga subdivision kat na ulimak. Gabutan na ulimak. Kasla nawaya kayo mat nga manglagip. Iti napalabas siyo. Naminsanak lang nga nagayat. Pinanawan na. Abi nga saan kayo nga nagayayat? Kaamok kit subyanan na. Nga maging kakarito eh. Saan ko pa yun na uray ti panagsubli na? Pinanawan na kayo. Taapay. Siguro, namnamain na nga. Awan tagtalinayad nga nagsak kayang kuha na. No siya tagtalinayad nga adetisidong na. Siguro, nakasara kita sa bali nga babae nga. Nakatungpalan garapahap na. Kadwa kita nga ng garapahap. Garapahap na. Nganda kami kat sumaliwanwan. Lupay talaga nganda kami iti karigatan na panagbiyak. Ti makadakas. Pinanawan na nga saan ka kang may mesa. Dua kami nga pinanawan na. Sinot kadwayo? Tiputot na kanya. Ada anak yo. Ada. Sa doon tayo ng anak yo. Pinanawak met. Pinanawan na kayo, tinakaputot ka na kayo, pagkatapos pinanawan nyo at anak nyo. Nang panawan nyo kayong kuwana. Diyamat la probinsya. Sino? Nang panawan nyo kayong kuwana. Sinublianak idi. Imawan damat tan sadyay. Sinapsapol ko. Nagkatang-katang ka na gini pagyanak. Tapno lang ang tapagyanakin ng biyagak. Pangururayak, nusubyanan nakpay. Ti lalaki nga impateg ko. Ti ama, ti anak ko. Saan ko pa lang na uray at panagsubli na. Nga diya ko namnamain, mauray ko pa yung saan. Yung sana ka na pukawan tinamnama nga magsapsapul iti anak ko.
Sinublianak isuna. Nga waomaten. Taorin na sublianak. Awanin ti karindagak kang kuana. Nga mumunahin nga makitak. Mapagserbiyak. Anong nagang kadit anak yo? Kan kanakan kayo. Sinot nang ibatyan nyo? Sa dino nyo ang pinanawan. Nanakayat ko ang sungbatan nyo at sa lutsod ko. Sungbatan nyo at sa lutsod ko. Hanggang nagbutin. Siya ka dito anak yo? Siya ka dito pudno ngayon na? Pakawanan na anak ko. Amo ka dito papaki ni mama? Saan ko pa yung pakamu ka nakwada? Ngayon malasin ko ida. Amamok ida. Tamamok nga ron ida. Nga saan nga maadaan ti anak. Isu ka sadyay ka nga pinanawan anak. Tamok nga isu na makaitad ka nga tinaranya nga masakbayan. Ano nagkadkadwa talata. Nairaman ka kumamit ka nagiti adungan pa nakigasang-gasat kan pa nagsakapak. Ngiming karik anak nga subyanan kanto. Nga oray lang no makita ka wano makapagserbiyak ken ka. Nga oray no awanin tigod daw ko pa nga magsublikan ka. Hanggang ganganda na kaibag ka niya. Nga dagasawa, nga danda ti bugtong nga anak, nga kasapulan ti katulong. Hindi mamuak ti naganda kita kasapulan nga gasawa. Kaya ti anak dangagnagan ti lamli. Himaya ka nagdagos. Taday ito yan tinabayag ko, ginuruuray ko na, tapno, makapagserbiyak yung kanak. Tapno matungpalan. Di ka rin kinibagi. Pinanaon ka man ng subyanan kanto. Nalang. Anak. Nalang. Naging narakop kami tinaka-irot manong nemi. Ngayon di mo't lang arabi, riniing mi napapaka ni mama, kaning pakaamumi ti amin. Carmen, nasusto kasta siya ka. Sikati, nang panaw iti anak mo, kana kami? Huwag sir, ma'am. Anda na paninala ni mama manong nemi. Sikat akin surat iti na ito'y. Siya. Napanak mo't nangala iti ballpen mano. Ballpen ken papel. Nagsurat kayo. Alawan anak. Insurat na. Pakawarin na anak ko. Kat numaawat mo ti pa nagsublik at tuyak nga magsulnit ka na nagkurangaken ka. Nagserbiyaken ka sa lang katulong nukit ka may sang ina nga mangipay ken ka ti dungo. Numampayan mapnap nagkatinagbaling nga dungo dagiti naringam nga naganak. Nga madtuyak na magsulnit ka rin nagkuranga. Carmen. May maysa, manong name ti Pencraft, ti surat nga na ibati. Ken, ti ba nagsurat, ti pudno ay na. Kasapulang palang ti kasijay. No, ba mamati akon manong name. Nga iso, tinangpanaw kanyak ngayon ha. Nga iso, ti kalkalag gumakmet nga makita. Tayo di tanamuak manong name at pudno nga inak, anang panaw kanyak. Kinapudno na. Kat irapraping ko idi magsapsapul. Baka adan tumangibag kakanyak ti anak. Siyak ti pudno nga inaw. Nga mawang tinauray ko aging gaman ng nemi. Nga dimtengan nga mismo.
tinabay kong inururay. Ang panawan, pinanawan na kat nagsubli. Talbali mat nga nariknak, tinapanawan, edit isukat nak, edit sa bali ni Ronald, sanak matla sinublian. Kinawanin ti sa pulag pa, kini Apo Diyos manunemi. Ito na laos unang inak panagyaman. Taddan kanyak, sidong ko tipod nung inak. Nagtultuloy pa ti kaada, dagit na kay imbag, nga nangibilang kanyak ng pudnunganak. Kadimteng pa nga nagsubli kanyak ni Ronald. Naggalay sa kami ni Ronald manunemi. Kadamit layang papaki ni mama, tinangabay kanyak, nga adamat latan ni nanang met. Hindi asi dagda. Kat siyempre nakaragraksak kami manong. Idisidong da papa, kini mama, kini nanang, tinagnaidan mi. No mampay, sumarsarong kar kami met iti ayan, di kiti katuga ngak manong na yun. Tamalaksid kini Ronald, adamat ka anakanda manong na mi, nga anak ti kabsat, ti inana. Nga, inalada, nga isuda ita ti kadendenada, pagbasbasayan da ina. Katkas kalikagom da papa kini mama manunemi kalbasan nga natungpal ti kalikagom da nga maddan ti anak si maron ti apo ko talo dagiti nagbalin nga apo ko da papa kini mama kini nanang ko. E nagtultuloy matiragsak mi ti asawak manunemi. Uwen, e nagtultuloy iti kinasyat mi ti padami nga tao na naroon na kadagiti talaga nga kasapulan ti tulong. Dagiti kakabagyan ni nanang manunemi di probinsya tultulungan mi ida. Awan na pulusan ti damag mi kinitatang ko. Na posible ako na ni nanang. Na, nukumatanda pa lang ni tatang ko. Nagpanawagan kami pa yan di social media manunemi. Nasa sinuman ti Arnulfo de Guzman at ipudno nga amak data. Yeah, pakita ko ma. Yeah. Awan tinagpakita, ket posible manong nemi. Kapimusa yan ti ama. Dito nga ron, ti pagkasarita, ak manong nemi, kadagyaman naklaunay, ti anos mo ng urnos, kalpasan ngayon naginsan kang ka, ti Italiana. Kat sabi ko mga anong tadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiripadak nga nagbuya. More power to your program, anong, and God bless. Tuwing ordagyaman nga pagaya mo, lovely. Thank you mat kang lovely. Thank you pa nang isurat dati pakasalitaan pa nang impatulod dito Italiana. Thank you. The title na kita napanawan. Yan, dagiti nang panaw kang ka, nagsubli damit lang. Thank you. Salamat po.